أيها المشيعون، أيها المشاركون في المصاب الجلل، ها نحن اليوم نودع ونفارق إلى الأبد أخا، أبا، صديقا، رفيقا، مجاهدا مخلصا لدينه ووطنه، عزيزا على أسرته وعلينا جميعا. نودعه اليوم من دار الدنيا إلى دار الآخرة، من دار الفناء إلى دار البقاء، من دار اليمين واليسار إلى دار القرار والاستقرار، من دار الصعود والهبوط إلى دار بإذنه تعالى سيكون في جنة الخلد. سبحان الله، شاءت قدرته أن تكون ولادته بأعالي جبال القبائل ببني ورتيلان المعروف لدى الخاص والعام. سبحان الله، بالأمس كان يعيش في الدنيا، ها هو اليوم في الآخرة. بالأمس كان معنا، ها هو اليوم ارتحل عنا. بالأمس كان في الدار، ها هو الآن داخل القبر حيث لا مهرب ولا مفر. سبحان الله، صبيحة اليوم كان في البيت، ها هو الآن بعد صلاة الظهر يوارى تحت التراب امتثالا لأوامر الرب، حيث قال: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. أي منها خلقناكم للعبادة والطاعة، مصداقا لقوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وفيها نعيدكم للدود والتراب والفناء، ومنها نخرجكم للحساب والعقاب والجزاء. فيا عائلة الفقيد، يا أولاد المرحوم، باسم هذا الجمع الكريم الذين جاءوا من قريب أو بعيد، نقدم لكم أسمى التعازي وأخلص التمني لكم وللفقيد فراديس الجنان، ولكم الصبر والسلوان، إنا لله وإنا إليه راجعون. وتلبية لرغبة الفقيد وعائلته، أن ندعو لهذا المرحوم ولهذا المجاهد باللغة التي تربى وترعرع ونشأ بها، ألا وهي اللغة الأمازيغية. Ad t-irḥem Ṛebbi رحمة واسعة. Ad t-iwesseɛ Ṛebbi fell-as. Ad t-isenṭeq Ṛebbi f ṣṣawab. Ad iwennes Ṛebbi lɣurba-s. Ad t-iǧɛel Ṛebbi d aqrib n Nnabi Mustafa صلى الله عليه وسلم تسليما. Ad t-iḥcer Ṛebbi gar lanbiya. Ad s-imḥu Ṛebbi sseyyi'at. Ad s-ikteb Ṛebbi lḥasanat. Wa s-iɛelli Ṛebbi deg ddarajat. Ad t-iǧɛel Ṛebbi deg lqafla iseɛdiyen, ncallah, ay aytma. A Ṛebbi, amexluq ay d-yentaqlen ass-a deg ddunit ɣer laxert, ma d lɛebd lɛali yella rnu-yas, ma yesɛa lixṣaṣ ɛfu-yas, lbaraka n lmalayika i iɛussen fell-as, i tarwa-s, i wayetma-s, i lehl-is, leḥbab-is, akken ma llan d wanda ma llan, ad ten-iṣebber Ṛebbi ṣṣber lǧamil, ad sen-ifk Ṛebbi ṣṣber ur tbiɛ lekfer, ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka deg widak i d-yeggran, ad ig Ṛebbi lbaraka i ur tekcim ara akal, ad sen-isfeḍ Ṛebbi imeṭṭi, ad sen-ibeddel Ṛebbi lḥubb-is, lḥubb n Nnabi, leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi من الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Kra wi d-yusan ar da, meẓẓi meqqer, ibɛed iqreb. Ad aɣ Ṛebbi aɛwin irebḥen icebḥen. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi deg uterqum-as lḥasana. Ad aɣ-yeɛfu Ṛebbi ayen iɛeddan, ad aɣ-iṣleḥ Ṛebbi ayen yeggran. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi deg tta'ibin. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi deg ad iɛfu iɣfer, ncallah, ay aytma. Ad iččar Ṛebbi ulawen-nneɣ d liman. Ad issufeɣ Ṛebbi seg-neɣ cciṭan. Lbaraka n Nnabi Sliman عليه السلام. Ad izdi Ṛebbi lxawa-nneɣ. Ad iɛdel Ṛebbi ṛṛay-nneɣ. Ad iceɛceɛ Ṛebbi tafat-nneɣ. Ad imudd Ṛebbi deg ussan-nneɣ. Ad iqbel Ṛebbi ttuba-nneɣ. Ad idawi Ṛebbi leǧruḥ-nneɣ. Ad icfu Ṛebbi imuṭan-nneɣ. Ad d-yerr Ṛebbi iɣriben-nneɣ. Ad isers Ṛebbi lehna deg tmurt-nneɣ. Ad ifk Ṛebbi ṛṛay iseɛdiyen-nneɣ. Ad iṣleḥ Ṛebbi tarwa-nneɣ. Ad iwefeq Ṛebbi ixxamen-nneɣ. Ad ifk Ṛebbi leɛqel i imeqqranen-nneɣ ad ddun deg ṭṭbiɛa-nneɣ. A Ṛebbi, ma yella rrezq-nneɣ deg igenni sawed-it-id, ma deg lqaɛa sufeɣ-it-id, ma yebɛed siqreb-it-id, ma yeqreb sikter-it-id. A Ṛebbi terfeḍ leɣla, sers-d rrxa. A Ṛebbi terfeḍ nneqma, sers-d ṛṛeḥma. A Ṛebbi teqbleḍ dduɛa, semɣi-d deg zzerriɛa, terfeḍ deg lmuṣiba, akken i tqebleḍ Sayyidna Ibrahim, Sayyidna Ismaɛil deg udrar Ɛarafa. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Iggul Ṛebbi s zzman, ar yexṣer kra wi llan d amdan. Ḥaca win i yumnen s Ṛebbi kan i d ameqqran, ixeddem lecɣal i yelhan, yettamer s lḥeqq d ṣṣber, d wayen d abrid n Lislam i d-inǧer Sayyidina Muḥemmed Ɛednan. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لك يا رب العالمين، وبارك الله فيكم. أعطيكم